Чӑваш наци конгресӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, чӳк уйӑхӗн 25-мӗшӗнче ирттерме палӑртнӑ Раҫҫей чӑваш пики пултарулӑх ӑмӑртӑвне ҫитес уйӑха куҫараҫҫӗ. Ӑна раштав уйӑхӗн 2-мӗшӗнче Шупашкарти культурӑпа ӳнер искусствисен институтӗнче ирттерме палӑртнӑ. Пичӗ-куҫӗ пит хӳхӗм, хирти сарӑ чечек пек. Утса-утса пынӑ чух шӑнкӑртатаҫ тенкисем. Нар юхтаракан чӑваш пикисен ҫулленхи ӑмӑртӑвӗнче хутшӑнма тивӗҫлисене республикӑн кашни районӗнчен кӑна мар, ун тулашӗнче тӗпленнисенчен те суйлаҫҫӗ. Тӳресем вара ҫак конкурсра пикесен ҫут ҫанталӑк панӑ хӳхӗмлӗхӗпе ҫырлахмаҫҫӗ, хӗр-упраҫӑн ӑс-хакӑлӗпе кӑмӑл-сипетне те шута илеҫҫӗ. Ӗлӗк чӑвашсем пылтан ӳстерекен хаяр ӗҫме тунӑ. Эсир вӗсенчен хӑшне пӗлетӗр? Эпӗ кӑрчама пӗлетӗп. Тумтирне кура кӗтсе илеҫҫӗ те ӑс-тӑнне кура ӑсатаҫҫӗ тенешкел чи чаплӑ чӑваш пикине суйласа илеҫҫӗ. Ҫак ятшӑн тупӑшас шухӑшлӑ пикесен чӳк уйӑхӗн 20-мӗшӗччен конгресс 21 анчӑк майл пӑнчӑру электронлӑ адреспа е 62 35 61 телефон номерӗпе е тата Чӑваш наци конгресне кӗрсе ыйту ҫырса пӗлтерме май пур.